Gecelerde yedi dua adamlar, insanlarımız, ümmetimiz oqusa, Alla Taalâ qabul ete. Onıñ içün ne qadar çoq yalvarsaq, ne qadar çoq isteklerimizi yalvarsamız, Alla Taalâ bizlerniñ günahlarımıznı da af eter, cehennem ateşlerden de uzaqlaştır. İnşallah, epimizden Alla razı olur. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve ale tevekkeltu ve ale rızqıkte eftartu. İlâhi ya Rabbi, İlâhi ya Rabbi, İlâhi ya Rabbi, Seniñ rızañ içün orazamnı tutup, Saña inandıq, Saña güvendik, Saña işandıq. İnşallah, niyet etemiz, soñki künlerimizde, yarınki künge de orazamnı tutmağa bizge Alla Taala quvet bersin. Alla sizden razı olsun. Alla bütün günahlarımıznı af etsin. Alla daa çoq yıllar mınavden bir-birlerimizniñ güler yüzlü olıp oturmağa qısmet etsin. Subhane Rabbike Rabbil izzat amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Ğayril mağdubi aleyhim veled-dâllin. Amin. Allah qabul etsin, qızçıqlar.